gen le hih ci a, a kawi a ci gawp khawng om ahi ve. Khangnote lakah thu khat kong gen nop ah, na khangno lai-in ngian na hauh luat a, na lungsim a kawi luat le mi hamsia mahmah khat na hi ci-in hong gen nuam ing taktakin a. Na za uh hia tua? If you really have a crooked, a cruel heart in your life, nak na huai mahmah ci mai ni. Ka cih ciangin ah, khangnote pen a taktak a khangnote i nature ding pen Kawlten tabo tabawa ci. The nature of the youth supposed to be pen lungsim siangtho ding. Zong na lungsim zong man ding, nuntakna siangtho ding cih pen Topa in hong deih hi. Paul in Timothy tua gen mah bang nang le kei zong tua ding man Topa in hong deih hi. Bang hangin a khangnote hong ci phadiak ka hiam cih leh, tuni tak khangno hun ahih man zong hi khat. Tua khit tak ciangin ah khangno lai khawng a ngian hau lua lawm khawng na neih kha le kidawm in. Hong khemkhem khawng, ngian cih takte thei ang mate. Trick khawng tam lua lawmlawm cih khawng a, khemna khawng, cheating khawng, lying khawng tam lua lawmlawmte khawng om leh. Ai kei leh a gen bang a gamta khol lo, hong khem ziauziau khawng a om leh tua pen kidop huai hi, tua pen Pasian kiang pan hong pai hi lo a, Satan le pawlte kiang pan hong pai hi. A beisa un ah Absalom in ah David na na langpan kha kumpite, makaite na langpan kha ahih man a sih tak ciangin ah, a luai ci kikhai bek hi lo in ah, a nungah galte in ah a ngawngtan in ah that, thah beh lai uh hi. Tuni in ah tua ka gen nopna bang hiam cih leh, hih lai-ah om khangnote, ahi zong tu laitakin ah live i khah, live ah bang khatte in ah Pasian peuhmah pen ciamnuih bawl lo ding. Nambat khatna, Pasian nasemte zong ciamnuih sa lo, biakinn sungah na om uh leh hoih taka om ding. Sia gen hong gen ngam kei leh ken hong gen ngam hi phot kai ve bang khat in ah. Zong siate hong gen hi bang hang hiam cih leh, a hoih lohna khat i kimuh tak ciangin ah i man lohna pen kihilh ding cih pen ko tavuan hi. Itna tavuan hi ve tua pen, atna tavuan hi lo na, itna tavuan hi mah ken ve. Zong hong tai ngam ding, na kisapna om zong kong huh theihna om leh hong huh ding, thu kong ngetsak theihna om leh hong ngetsak ding cih pen ko ki-apna hi, tua pen Pasian nasepna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hiah, hong ki-it ahih manin ah zong kitai ngam ding, kici ngam ding hi. Tua mah bangin ah hiah kong gen nop khat ah, Our mission is your future cih khat pen ken tuni in ah ka let khat uh hi, makaite in ah. No khangnote mailam ding pen, khangnote hi la nei la, a ut ut un tau hen cih bang peuhmah hi thei lo hi. Mailam ah na nuntakna hoih ding pen kote i mission hi cih zong tua gen nuam ing. Amen. Ei pen khat veivei ciang kiphatphat bek tua hi le hang kilungdam in tua teng tawh, tua in hong picingsak ngei lo ding hi. Tun lian khin ngenga, ken hiam nawi hong tultul in a lo teng pen bawngnawi khawng kipiapia mawk leh khangto ngei lo ding hi teh. Tua ahih manin ah khat veivei ciang ah tang khat tui zong hawm zel ding, khat veivei te bawngnawi zel ding, khat veivei te Starbucks zong hi ding, khat veivei cha tea zong hi zel ding, khat veivei Boss tea khawng zong hi zel ding a na. Tua bang dan a pai zel ding a, tua pen leitungah mite i human tendency le the nature of human anthropology i cih khat pen tua tawh a kibilh Pasian tua lian a eite hong bilh ahih manin tuni-in ah tua hangsan takin hong gen dih ning ei.